Shout out sa mga walay uyabi ha. Unta sa mong adlaw, makakita na mong pagpalipay sa inyong kaugalingon. Og shout out po sa mga mag-uyabi ha. Unta sa mong adlaw, magbulag gabi! Ayaw po bring. Ayaw di ay sa tinuod lang, ayaw mo magbulag. Kay diling nalim masakit at labis. Labi naghigong pagay ka sa isa ka tao. Ako sa tinuod pre, sa una, ingaw lang ako sa imo ha. Naagi dyan ko paghigong pa sa una sa isa ka babae. Bitaw na kahinomdom ko. Nakahigugpad, gihatag na ko tanan. Gihatag na ko ang oras sa iya ha. Tanan niyang kalipay. Akong pagkalalaki. Akong pagbasang-basang niya. Gihatag na ko tanan. Pero wala ko nang dahong gipulira ko niya sa akong barkada. Nagpuras ha. Ay! Ako siya gipangutana, anak ko sa iya ha nga. Anak ko sa nga. Love, ay love. Ingon ko sa iya ha. Love. Nga nung gipuli man ko nimo sa akong barkada. Ang iyang tubag sa kuha. Gipuli ti ka sa imong barkada kay dako kaayo siya og dala. Sa tinuod lang dako mapud kog dala, nubo lang dila.